Үлэбит түмүктэммитинэн, үтүө киэһэбит дьэ үүммүтүнэн эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Биһиги махтаныахпытын баҕарабыт ыраахтан чугастан ыҥырыллан кэлбит дьоммутугар бу бэйэҕит баҕаҕытынан, сүрэххит сылааһынан, илиигит сылааһынан эр хоһуун анал комплегы тигиигэ кыттыыны ылбыккытыгар сиртэн халлааҥҥа диэри махталбытын тиэрдэбит. Дириҥ махталбытын аныыбыт бу тэрээһини көҕүлээччилэргэр, салайааччыларыгар икки күнү быһа эһиэхэ сүбэ-ама буолбут, үөрэппит, бэйэлэрин билиилэрин-көрүүлэрин тиэрдибит, эһигини хонтуруоллаабыт, дьэ уонна дьүүллээбит Ирина Егоровна Савина салайааччылаах Дьокуускай куораттан илии сылааһа иистэнэр иистэнньэҥнэр коллективтарыгар истиҥ махталбытын тиэрдиэххэйин дохсун ытыспыт тыаһын бэлэхтиэххэйин. Күн инньэ диэн тураммын эҕэрдэ тылы биэрэрбин көҥүллээн, Таатта улууһун социальнай политикатын баһылыгын солбуйааччыга, улуустааҕы бары бииргэ общественный штаб салайааччытыгар Алена Григорьевна Гуляеваҕа. Үтүө күһүнэн бу олус наадалаах уонна ис дууһаттан тэриллибит тэрээһин улахан маҥнайгы тэрээһин кыттыылаахтара араас улуустан кэлбит биһиги биир туох диэхпитий биир дьыалаҕа сүүрэ сылдьар дьүөгэлэрбит буолаҕыт дии. Эһиги барыгытын бүгүҥҥү бу тэрээһин үтүө түмүктээх бүтэн эрэринэн истиҥник Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Михаил Михайлович Соров уонна Таатта улууһун бүттүүн олохтоохторун ааттарыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу барытын бу хамсааһыҥҥа биһиги бары ким да түбэспэтэҕэр түбэһэммит бу балаҕан ыйыттан саҕалаан үлэлии сылдьабыт. Таатта улууһугар эмиэ общественный штаб оннук үлэлии сылдьар. Ону үгүһү элбэҕи эппэккэ эрэ бары билэҕит, Михаил Михайлович тылын истибиккит буолуо бэҕэһээ. Бириэмэбит кылгас, онон кэккэ наҕараадалар бааллар. Ону туттарыахпытын баҕарабыт. Бу биһиэхэ бу Илии сылааһа диэн республиканскай иистэнньэҥнэр сыахтарын саас кулун тутарга кэпсэтэммит эмиэ муус устарга биһиэхэ таххан Барыта 54 иистэнньэҥ мустан икки күн устата эмиэ наһаа үчүгэй комплектэри тикпиттэрэ, 14 комплегы тикпиттэрэ. Ол 14 комплегы оруобуна билигин Обска кэлэ сылдьар уолаттар уонна контрактнай служба абыраньар уолаттар кэтэн бүтэрдилэр. Олус үөрэн-көтөн ис дууһаттан тигиллибит таҥастары кэтэн бараллар. Онно биһи наһаа үчүгэйдик бу бииргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Бу эрэ буолбатах, элбэх акцияларга кыттабыт, биһи иистэнньэҥнэрбит туох бар акция барыта республикаҕа ыытыллар акция барыта кытта сылдьаллар. Аптечка тигиитэ буолун, опознавательнай повязкалар тигиилэрэ буолун, рюкзактар буолун, вещевой мешоктар буолун, оскуола олорон кытыннаран кытта тигэр иистэнньэҥнэр бааллар, манна салайааччылар, онутан от мам Якутии с любовью буоллун, маскировочнай сеткалар буолун, ити билигин бубликтар диэн эмиэ эчэйбит уолаттарга анаан наһаа улахан акция бара турар. Маскировочнай сеткаттан бэҕэһээ күн бэҕэһээ үс куб баран испитэ. Онотон хомойуох иһин ити быһылаанынан билиҥҥи обстановканан онус июльга да тохтотон бистилэр. Выездтара барытын в зону СВО. Онон дьэ бу биһи салайааччылар уна почти биир дойдулаахпытыгар диэххэ биир дойдулаахпытыгар Савина Ирина Егоровнаҕа Муниципальный знак за вклад в развитие общественного движения Таттинского улуса туттарарбытын көҕүллэр. Наһаа үөрэбит, наһаа улахан киэн далааһыннаах үлэни ыыта сылдьаллар. Ботун общественнай хамсааһын диэн биһиги общественнай штабтар Саамай үлэбит сыала-соруга элбэх дьону, тэрилтэлэри, норуоту, нэһилиэнньэ ортотугар маннык общественнай хамсааһыны таһаарар диэн сүрүн сыалбыт. Биирдиилээн буолун, тэрилтэ буолун, онно бу биир наһаа улахан сүрүн хамсааһын оҥоро сылдьар дьоммутугар ити наҕараадаларбытын туттардыбыт. Өссө маннык махтал сурук бар Михаил Михайлович Соров аатыттан туттарарбытын көҥүллээн Попова Мария Ивановна. Бу буоллаҕына анал байыаннай дьайыыга сылдьар уопут маамата ааспыт саастан кытта сылдьар. Маннык эмиэ биир анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар эмиэ эдэркээн уолбут ийэтигэр Мочкина Марьяна Дмитриевна туттарар. Марьяна Дмитриевна эмиэ ааспыттан кытта сылдьар. Уонна махтал суругу туттарабыт Григорьева Антонина Тарасовнаҕа. Антонина Тарасовна бар. Уонна барыгытыгар бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бу бу икки күн буолбут тэрээһин курдук дойдубутугар тиийэн уолаттарга маннык анаан бу сыала оннук диэх холобура бэйэҕит нэһилиэккитигэр оройуоҥҥутугар тиийэн бу иистэнньэҥнэртэн үөрэммиккитин дьоҥҥо тарҕатан дьоҥҥо үөрэтэн биһиги уолаттарбытыгар маннык таҥастары тигэн биэрэн ыытан иһэрбитигэр оннук сыаллаах онон хас биирдии нэһилиэк уонна бу улуус маннык таҥаһы тигэргэ үөрэнэн хааллыбыт диэн өссө төгүл махтаныаххайын. Тыл бэриллэр Дьохсоҕон нэһилиэгин аҕа баһылыгар Петр Егорович Захаровка. Дьэ доктор, икки күн устата үрдээх үрдүк иллээхтик тигинэччи үлэлээтигит. Олох мин көрдөхпүнэ тигии хаачыстыбата наһаа үрдээх олус астык. Ол гынан баран кыргыттар наһаа үчүгэй көрөллөр эбит. Хас даҕаны бөлөхтөрө кэлэн көрбүппүт хаста да киирэннэр көтүттэрэ көтүттэрэ хаттаан тиктэрдилэр дииллэр. Оннук буолуохтаах тоҕо диэтэххэ биһиги ис сүрэхпититтэн иэйэн-куойан тураммыт үтүө санаабытын барытын ыытан тураммыт дьэ бу биһиги оҕолорбутугар оҥоробут. Онон мин бу улахан түмсүүнү түмсүүгэ кэлэн кыттыспыт, көхтүнэн буолбут бары иистэнньэннэргэ нэһилиэгим дьоно-сэргэтин аатыттан, тус бэйэм ааппыттан дириҥ барҕа махталбын биллэрдээн буолуохтаах. Дьэ, доҕоттор, бу тэппит атаххытын кубулуппакка, инникитин даҕаны, кэнэҕэскитин даҕаны бу ордук тэрээһиннэргэ, түмсүүлэргэ кыттаҥҥыт, эһиги үтүө санааҕытынан, эһиги илиигит салааһынан үгүс элбэх дьону-сэргэни үөрдэ турун диэн баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаам үтүмэнэн эттэҕим буолуохтун. Баһыыба. Тылы биэрэбит илии сылааһа ийэлэр иистэнэр сыахтарын салайааччытыгар Ирина Егоровна Савинаҕа. Үтүө кэһэнэн күндү Таатта олохтоохторо, далбар хотуттар бу икки күннээх ииспит түмүгэр бүгүн таҕыста. Төбөлөн биллэрэн иһиэхтэрэ, этиэхтэрэ. Ол гынан баран хас биирдии кыттыбыт киһиэхэ, хас биирдии кыттыбыт ийэҕэ, эбэҕэ сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн тураммын махтанабын махтанабын. Бу сүҥкэннээх улахан маннык тэрээһини ыыппыт Дьохсоҕон нэһилиэгэр эмиэ бэйэм коллективым аатыттан, ийэлэр ааттарыттан, илии сылааһын аатыттан эмиэ махталбытын тиэрдэбин. күрэхтэһиибит манна күрэхтэһиилэр буола тураллара буоллар диэн санаалаахпын. Холобура, норуот күүһэ, көмүөл күүһэ. Ол ону мин оттон бу баһаар кэмиттэн ыла сүрдээх үчүгэйдик билэбин. Били баһаар кэмигэр сүрдээх күүскэ норуот турунан онно көмөлөспүтэ. Ону бэйэм илэ харахпынан көрбүтүм, оттон гуманитарнай помощька турбутум. Непосредственно били көмөҕө кэлэр дьоннору кытта дьоннортон барыларыттан көмөнү бүтүннүү мин бэйэм илиибин иһинэн аһарбытым. Куһаҕан үчүгэйэ суох буолбат, ол онтукабыт ол киирбит малбыт-салбыт бу быстах байыаннай ыҥырга барбыт оҕолорбутугар сүрдээҕин көмөлөспүтэ. Спальный мешоктарбыт, сидушкаларбыт, лежактарбыт, плащтар, ону кытта ити аан маҥнай били медикаменнары ыытарга сүрдээх көмө буолбута. Балаҕан ыйын 24 күнүгэр тиийэммит бүтүннүү склад күлүүһэ бэйэм илиибэр баар буолан бүтүннүү хаан туох баарбытын бүтүннүү хостоон таһааран оҕолорбут Хабаровскайга холобура 22 23 чыылаҕа айаннаабыт эбит буоллахтарына биһиги 25 чыылаҕа аан маҥнайгы грузпутун оҕолорбутун батыһыннара ыыппыппыт. Ол кэмҥэ батсаап дьэ сүрдээх күүскэ тэнийбит дойдута биһи Саха сирэ. От бары даҕаны олохтоохтор Саха сирин олохтоохторо бары билэ көрө сылдьаллар этэ. Хабаровскайга прямо тиийэллэрин саҕана байыаннай чаастарга тиийэллэрин саҕана били бэлэмэ суох буоланнар таһырдьа көстөр ортотто олороллор диэн сурах тарҕаммыта. Оттон видеолар да бааллар этэ. Онон ол онтон саҕаламмыт ытык күнүгэр дылы улаатан, тэнийэн билигин республика араас муннуктарыгар холобура Мэҥэ Хаҥалас биһиэхэ үрдээн көмөлөһө олорор, ити Үөһээ Бүлүү көмөлөһө олорор. Оттон бу манна эмиэ таатталар эмиэ бэйэҕит оҕолоргут тигэҕит. Ол курдук хамсааһыннар син баран эрэллэр. Сунтаардар эмиэ тигэллэр, Ньурбалар эмиэ тигэллэр. Онтон билигин бу улаханнаах ыһыах кэнниттэн, үлэ иис бырааһынньыгын кэнниттэн үлэбит өссө күүһүрүө диэн эрэнэбин. Эрэлим эһиэхэ улахан. Дьэ, ити бары үтүлүктэ. Тылы биэрэргэ көҥүллээн, Мэҥэ Хаҥалас Майа сэлиэнньэтигэр Түмэн общественнай түмсүү иһинэн тэриллибит Түмэн иис сыаҕын салайааччытыгар Наумова Федора Ивановнаҕа. Үтүө күнүнэн бүгүн манна эбэҕэһээ бүгүн манна мустубут күндү ийэлэр, Сахабыт сирин бука бары амарах аналаах дьахталлара, биһиги былаана Майаттан Лукина Мария Дмитриевна салайар Түмэн уопсастыбаннай киин иһинэн тэриллибит Түмэн иис сыаҕа үлэлээбиппит биэс сыла буолла. Уоннаттан бу бука бары билэргэ курдук бу балаһыанньа хаҕаланыаҕыттан быһа туох баар акцияларга барытыгар кыттабыт. Уоннаттан туох баар дьону барытын орто куруук ыҥыра угуйа сылдьабыт. Уоннаттан биһиги олорор Майабыт, Мэҥэбит дьонноро администрациялар иҥин бука бары оттон күүс-көмө буола сылдьаллар. Уонна да бэйэбит эмиэ туох баар кыахпытынан сылдьабыт. Бүгүн биһи манна кэллибит Түмэн уопсастыбаннай кииҥҥэ 42 уопсастыбаннай тэрилтэ баар. Олор истэриттэн түмүллүбүт сборнай икки хамаанда. Уонна оттон биһиэхэ бааллар манна куруук бэтэрээннэр сэбиэттэрэ биэс биэс хайысханан биһи үлэлиибит. Сетка баайыыта, иис уонна харыскал оҥоробут. Ону кытары туох этэ 444 штука окопный свеча оҥорон туттарбыппыт. Уонна буоллаана туох собо балыгынан ухаа оҥорон ыытабыт бэйэбит улууспут тугунан. Уонна бу билигин от ыйыгар эмиэ саҕалыахтаахпыт. Мантан иитэхпинэ бу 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 иннинэ биһиэхэ эмиэ мастер-класс буолбута уонна бу манна кэлэммит олох элбэҕи биллибит. Ити оҕолорбут оҕолорбут этэллэринэн оттон туох баар туохпут таҥаспыт таҥастара хаптара оттон били кинилэргэ тактическай буоллун диэн оттон уларыйа турар ол уларыйа турарынан барытынан хайыыбыт уларыйан иһэбит уонна үөрэнэбит уонна то барыта эппиккэ ис сүрэхтэриттэн баҕалаах биһиэхэ холобур манна Улахан иистэнньэҥ ким да суох бука бары эппиккэ дылы любитель иистэнньэҥнэр сылдьабыт. Уонна мин бүгүн манна бу тэрээһини тэрийбит дьоннорго. Ирина Горовнаҕа, Айталина Гаврильевнаҕа олох кинилэр күн аайы, күн аайы, күн аайы олох харсыардаттан солотох сылдьаллартан олох сөҕөбүн, кинилэр энергиялара биһиэхэ эмиэ бэриллэр, киһиттэн киһиэхэ бэриллэр уоннаттан бүгүн кэлбит дьоҥҥо бука барыгытыгар махтанабын. Уоннаттан эрэли кытары бука бары эйэлээх олох эппиккэ халлааммыт куруук ыраас, сырдык буоллун, бука барыта доруобуйаны уоннаттан бука бараммыт тутуоҥ дьиэххэйиҥ уонна хас биирдии бу бүгүҥҥү мантан тарҕаһан бараммыт туох баар бэйэбит дьоннорбутун эмиэ ыҥыртыаххайыҥ биһи куруук маннык ыҥырабыт пропагандалыыбыт уоннаттан билигин буолан бэйэбит кыра эмэ махталбытын биллэриэхпит. Маргарита Михайловна баһаалыста кэлэр. Бу Маргарита Михайловна бэйэтэ 75 саастаах улуус бэтэрээннэрин советын председателэ. Биһиэхэ бу тэрээһин хара маҥнайгы хаҕылыныаҕыттан бу маннык тып-тап үчүгэй баатык сылдьар уоннаттан хаамай угуйар хайыыр киһибит. Оннуттан билигин Петр Егорович Захаровка Дьохсоҕон нэһилиэгин баһылыгар бэйэбит бу Мэҥэбит туһунан кинигэ биэриэх бэлэхтиэхпит. Уонна Алампа аатынан норуот айымньытын дьиэтин дириэктэригэр Изабелла Семеновна Жараеваҕа. Бу Изабелла Изабелла Семеновна буолана 83 выпуск. Биһиги биһиги эмиэ 83 выпусктарбыт, Мэҥэ Хаҥаласка 83 выпусктар эмиэ бу тэрээһиҥҥэ олох активнайдык кытталлар, туох баарыгар барыта кытталлар уонна биһиги бары бу эппиккэ 83 выпусктар республиканы аан бастаан аан бастаан били оскуоланы бүтэр эйэлээх күҥҥэ оскуоланы бүтэрбиппитин аан бастаан юбилейдааммыт тэрээһин саҕалаабыппыт уонна оннук же бука бары тутуһаммыт бу улуустарбытын кытары батын сибээстэһэн олоробут уонна оттон эмиэ Түмэн общественнай киин эмиэ биир бастыҥ тэрийээччилэрбит тэрийээччилэрэ аҕа үстэр аны Петров аатынан библиотека сэбиэдиссэйэ Галина Николаевна Другинаҕа. Бу биһиги Петр Кузьмич Поповпут туһунан кинигэлэри биэрдибит. Бу кинигэлэри ыччаттаргытыгар, ыччаттаргытыгар аахтарын, көрдөрүҥ, библиотека аахтарын уоннаттан патриот буола улааталларыгар, иитиллэллэригэр көмө буолуоҕа диэммит. Уонна бу бэйэбит Мэҥэ Хаҥалас диэн сэмэй бэлэхпитин Ирина Горовнаҕа. Уонна билигин кылгас тылы биэриэм Маргарита Михайловна Максимова. Үтүө киэһэ буолуохтун күндү ытык-мааны биһиги аҕам саастаах дьоннорбут, балыстарбыт, бука барыгытын эһигитини бүгүҥҥү бэйэҥҥи иллэрээ күннээҕи саамай итии сылаас ардахтаах, чалҕаннаах, этиҥнээх күннэр ааспыттарынан, ол курдук биһиги үлэбит эмиэ чалҕан, этиҥ курдук сылаас халлаан итии сылаас күн тыгарын курдук сылаас илиибитинэн оҥорбут үлэбит, хамнаспыт бука барыта биир тэҥ санааннан, биир сомоҕолуунан барыта биһиги күндү оҕолорбут туһугар, кинилэр эрэ биһиги олохпутун тупсаралларын туһугар, кинилэр биһиэхэ кэкэбити кытта өрүү баар буолалларын туһугар оҥорбут сылаас таҥаспыт үчүгэй баҕайытык айаннаан тиийэргэр барҕа махтал тылларын бука барыгытыгар тириэрдэбит. Дьэ уонна махтаныахпыт этэ бу Таатта улууһун аҕа баһылыгар Михаил Михайловичка уонна Петр Егоровичка Дьохсоҕон нэһилиэгин баһылыгар Петр Егоровичка чахчы даҕаны бу биһиэхэ аҕам саастаах дьоннорго, ыраахтан айаннаан кэлбит дьоннорго истиҥ сыһыан, сылаас таптал, сылаас ас-үөл барыта бу биһиэхэ анаммытыттан киһи дириҥ махталын Бука бары дьоллоох буолун, бука бары маннык биир санааннан үөрэ-көтө, истинник сылаас санааҕытынан, сылаас иэйиигитинэн өрүү бииргэ буолуоххайын, оччо биһиэхэ өрүү баар буолуоҕа. Ил, эйэ, доҕордоһуу. Бары буолун. Биһиэхэ бу иискэ уонна бу акция саҕаланыаҕыттан Ариана Абрамовна Филиппова үлэлиир кини Самсонов түөлбэ салайааччыта уонна көмүс кэм салайааччы түмсүү салайааччыта уонна бу иккис хамаандабыт салайааччыта Васильева Варвара Сергеевна кинилэргэ кытары Үтүө күнүнэн Дьохсун нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Бу бүгүн дьэ биһиги Мэҥэттэн, Майаттан иккис команда буолан кэлэммит. Бу Федора Ивановна биһигини көҕүлээн МК Ирина Егоровна наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Олобуру үөрдүбүт, ама хайдах ханнык буолан диэн курдук. Уоннаттан этиэм этэ, бу Ирина Егоровна улахан махталбытын тиэрдиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргин бу кини сүүнэ улахан үлэни ыыта сылдьар. Кини биһи оҕолорбутун араҥаччылыыр, харыстыыр уонна онно дьону көҕүлүүр, баһаалыста дьоҕолорбутугар көмөлөһүөҕүн диэн. Онон бары биир бэйэбит хаатыр 5-6 буолан өрө туран оҕолорбутугар көмөлөһүөҕүн диэн ыҥырабын эһигини уонна өссө улаханнык махтана туран Ирина Егоровнаҕа бу маннык наһаа үчүгэй харысхал оҥордубут ээ. Бэйэҕит кабинеккытыгар маны бу харысхалы илдьэ сылдьаҥҥыт наһаа үлэҕитигэр ситиһии уонна өрүү ситиһиилээх, дьоллоох буолуҥ диэммит наһаа Махтал. Бука барыгытыгар махтал. Наһаа үчүгэй. Махтал буолуо Мэҥэ Хаҥалас командаларыгар дохсун ытыстыа. Дохсун нэһилиэгин командаларыттан тылы биэрэбит Клара Егоровна Үчүгэеваҕа көмүс сүүтүк түмсүү кыттыылааҕар. Тигэ олохтун барытыгар биһи барҕа махталбытын тиэрдэбит. Бу биһигини барбытын манна курдук түмпүт, элбэх дьону көрөн, үөрэнэн, биир тонугар наһаа улахан истэннэн дьоннор буолбатахпыт. Эрээри бэйэбит баҕа санаабытынан, иибит сылааһын оҕолорбутугар тиэрдэбит уонна барҕа махталбытын этэбит Ирина Горовнаҕа кини бүлүгэрдээх үлэни ыытан биһигини барыбытын түмэн маннык улахан үлэ хамсаныы бардаҕа дии. Уонна барҕа махтал буолуохтун биһиэхэ бу үчүгэй ыһыаҕы, иис үлэ бырааһынньыгын тэрийбиттэригэр биһиги бэйэбит дьаһалтабытыгар Петр Егорович салалтатыгар барыларыгар барҕа махтал буолуохтун. Уонна барыгытыгар дьолу, или, эйэни баҕарабыт. Хаһан даҕаны манныкка буолбатын диэн баҕарабытын. Эҕэрдэ тылларын этэргэр ыҥырабыт сүүтүк истэнньэҥнэр түмсүүлэрин Кыйы нэһилиэгиттэн салайааччытыгар Марфа Семеновна Пономареваны. Үтүө киэһэнэн биир идэлээхтэрбит. Бүгүҥҥү бу биһиги ыһыахха кэлэн кыттыыны ылбыппытыттан биһиги наһаа үөрдүбүт, долгуйдубут. Бука барыгытыгар ситиһиини, доруобуйаны баҕарабыт. Уонна куруутун маннык биһиги оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр өрүү холобур буола сылдьыаххайын диэн ыҥырабыт. Уонна бу бүгүҥҥү тэрийбит бу Боробул нэһилиэгин олохтоохторугар, дьаһалтатыгар ис сүрэхпититтэн махтанан туран музыкальнай эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эҕэрдэ буолуохтун бастакы үлэ-иис ыһыаҕа бу биһи Таатта иһигэр буолбутугар биһи дьоллоохпут. Бу маннык улахан дьайыыга Ирина Егоровналыын биһи өссө биир театрга үлэлээн Үлэлээбиппит опернай театрга. Онтон билэбин кини наһаа улахан сүрэхтээх, наһаа үтүө санаалаах, онтукатын наһаа элбэх энергиялаах, наһаа үчүгэй санаалаах киһи, ону мин билэбин кинини. Элбэх баай киһиэхэ үтүөнү оҥорор. Онтуката бу республикаҕа барытыгар тарханан эрэрэттэн биһи бары үөрэбит. Уонна киниэхэ доруобуйаны, дьолу, Энергия хаһан даҕаны уостубатын, маннык тапталгын, сырдыккын, үтүө санааҥ маннык же ыһарыт. Уоннаттан оҕолорбут барахсаттар, уолаттарбыт дойдуларыгар этэҥҥэ бары эргиллэн кэллиннэр, Саха иһит, оттон, конечно, ахтара иһиттахтара дии, биһи туспутугар бараннар оттон. Бэҕэт билэҕит. Дойду ахтылҕанын туһунан, Тааттам туһунан ырыаны биир куплеты ыллым. Тааттам талыйаластарын, таптаран ахтар буоларым, санам унарыраттан, саһан кэлин барарым, бүгүн эһигиннин бу сай бүтүн исиэбин олох дьолун аҕа дьолун олоҕун сиэтин иһэбин Махтал. Сүүтүктэн сүүстэниннэригэр, сүрдээх истиҥ ырыаларыгар, эҕэрдэлэригэр махтал буолуохтун. Дьэ уонна манна Чөркөөх нэһилиэгиттэн Чөркөөх орто оскуолатын 1970 сыллаах выпускниктара анаан-минээн эҕэрдэ тылларын этэ кэллилэр. Баһаалыста. Күндү республикатааҕы бастакы иис үлэ ыһыаҕын кыттыылаахтарыгар биһиги барыбыт аатыттан ити истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Барытын иһиттибит уонна наһаа сөхтүбүт, саҥата суох олордубут. Онон барыгытыгар барха махтал буоллун, бу үтүгэ үчүгэй дьыалаҕыт өссө да салҕанан турдун. Биһиги Ойуунскай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын 1970 сыллаахха Ленин сүүс сылыгар бүтэрбит выпустар кэлэн турабыт. Биһи биричиинэбит диэн Александра Васильевна, баһаалыста манна кэлэр. Биһиги одноклассник, одноклассницабыт бииргэ бүтэрбит доҕорбут буолар. Барыгытын итиитик, истиҥник эҕэрдэлээн туран, мин бу одноклассницабар күндү оскуола биир кылааска үөрэммит дьүөгэбит Александра Васильевна Бастакы республикатааҕы Украинаҕа быстах дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтар быдан көмөлөһөр сыаллаах ис үлэ ыһыаҕа этэҥҥэ түмүктэммитинэн уонна сыралаах үлэн сыаналанан за вклад за развитие в развитие общественное движение муниципальнай бэлиэнэн наҕараадаламмыккынан ис сүрэхтэн үөрэн туран эҕэрдэлиибит. Биһиги Александровыт дойдубут уустук кэмигэр баҕа өттүнэн көмөлөһүөн баҕалаах республика бары ийэлэрин, эдьиийдэрин, балыстарын, кэргэттэрин кытта сомоҕолоһон дьин чахчы Ийэ дойдуга бэриниилээхтэрин дакаастаатылар. Кинилэргэ барыларыгар барха махтал тылларын этэбит. Александра Васильевна саҕалаабытын тиһэҕэр тириэрдэр күүстээх бигэ санаалаах, бэриллибит, ылсыбыт үлэтигэр күүһүн-уоҕун, тапталын, сатабылын барытын биэрэн туран үлэлиир, убаастанар киһибит буолар. Ону таһынан саҥа идеяларынан, проектарынан эдэр ыччаты инникигэ сирдээччи, куруук дьон ортотугар үлэ үөһүгэр сылдьар улахан наставник буолар. Күндү Александра Васильевна, дьоһун дьонноох дьохсоҕонуттан күүс ылынан, сүһүөҕүн уйарын тухары өссө да дойдубутун көмүскүүр хоһуон хоодуоттарга көмө-тирэх буола сырыт. Биһиги эйигин уонна тапталынан иитэн таһаарбыт төрөппүт оҕолоргунан киэн туттабыт. Холобур оҥостобут. Дьоллоохтук, доруобайдык, Куруук дьон ортотугар үлэ үөһүгэр үөрэ-көтө сырыт. Уонна үөрэн-көтөн туран бу махтал суруктарын туттарабыт. Өссө биир миссиялаахпыт Александра Васильевна саамай чугас подругалара ытыксан баран хааллылар, наһаа хойута хойут хойут буолан ыраах өттөн кэлбиттэрэ. Дария Александра уонна Ванда эйигин эмиэ ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлээн туран бу сибэкки дьөрбөтүн уонна сертификаттарын туттарабын. Дьэ, күндү табаарыстар, бу өссө төгүл бука барыгытыгар махтал буолла. Дьэ, буну түмүктүүр чааспытыгар, хаама долгутуулаах чааспытыгар киирэбит. Дьэ, билигин баһаалыста номинациялартан хаалыаххын. Кими кэлэн? Баһаалыста. Дьүүллүүр сүбэ биир улахан кыттыылааҕар хаамай хаачыстыбаны хонтуруоллааччы улахан киһитигэр абытайдаах ыда айталыны бөлүнү. Үтүө кээһэннэн күндү бастакы үлэ иис ыһыаҕын кыттыылаахтара наһаа кэһи баттын хомулла кэлбитигэр наһаа үөрдүбүт. Кирдьигэр маннык мин лично бэйэм итэҕэйбэтэҕим маннык элбэх киһи кытта кэлиэҕэ диэммитинэн айанна гыннара ол иһин онтон эһи буоллаҕына просто хомуллан кэлбиттэр наһаа үөрдүм. Инньэ диэн тураммын билигин хаачыстыбалара көрдүбүт, мин оһохтоон көрбөтүм, Анна Павловна көрдүбүт. Онно булан хаам сүрүн итэҕэстэрин кыратык этэ түһүө, инникитин иистэнэр дьоннорго иһин наада буолуоҕа. Хаама элбэх тугун ошибката сиигигэр буолбатах сииги сииккит наһаа көммүт наһаа үчүгэй буолбут ити уруккуттан биһиэхэ иистэнэр кыргыттарбыт дьоммутугар майаларга особенно этэбит сииктэр наһаа үчүгэй буолбут уонна буоллаҕына туох хаама элбэх манна туохпут футболкабыт моонньутугар тахсыбыт элбэх манна хомуочук курдук буолан хаалбыттар ол онно баал түстэ Уонна буоллаҕына туох хармааннаргытын наһаа үчүгэй олордубуккут. Аан бастаан тигэр дьоннор диэтэххэ олох үчүгэйдик олорбуттар. Закрепканы аҕыйах киһи умнубут. Аҕыйах киһи тугун резината алларааппатах ыстаанын анныгар. Дьэ, ол курдук кыралаан ошибкалар бааллар. Ону барытын аахтахпыта бүгүн бүппэппит. Мин бу туоһу сурук Туоһу суруктары туттарарбын көҥүллээтим. Бастатан туран, ис хоһоонун ааҕан иһитиннэриэм. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Үлэ сылын чэрчитинэн анал байыаннай дьайыыга сылдьар буойуттарга көмө быһыытынан ыытыллар Илэ үлэ-иис ыһыаҕа 2023 күрэскэ Басова Мария Николаевнаҕа Автомобиль муниципальный район дьаһалтатын анал бириэһиттэр. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү иис үлэ ыһыаҕын кыттааччылара биһиги бу анал бирииһи туруордубут Таатта улууһун общественнай штабыгар үлэлиир общественнай штаб салайааччыта Алена Гаврильевна, социальнай фонда салайааччыта Аэлита Гелиевна Постникова, муниципальнай Куми халайааччыта Полина Ильична Христофорова уонна Счетная палата председателя мин Лукасова Надежда Романовна бэйэбит тус ааппытыттан хаамай аҕа саастаах иистэнньэҥҥэ Тасова Мария Николаевна. Бу общественный штаб фондатыттан буолбатах этэ бу саамай бу тутаах дьоннорум ити ааттаммыт дьоннор бары бу киһи улахан сүрүн хамсааһыны ыыта сылдьаллар олор ааттарыттан бу Мария Николаевна Таһасын Өймөкөөҥҥө олоҥхо ыһыаҕар айаннаары ыксаан дьиэлээбитэ. Оннук сурук ананар кэскиллээх истэнньэҥҥэ анал аат туттарыллар Протодьяконова Сардаана Николаевнаҕа Уус Алдан Эр Хоһуун Федоров Олег Андреевич. Туруорбут 100 тыһыынча хаччынан бириэһин Итинник суолу туттарыллар ураты ньымалар иистэнньэҥ. Охлопкова Саргылана Петровна. Дьохсоҕон орто оскуолатын анал түһэр талаанын учуутала. Туоһу туттарыллар дьарыгар бэриниилээх Ситтикова Зинаида Софроновнаҕа Дьокуускай куоракка Өссө төгүл улаханнык махтанабын. Өссө даҕаны биһигини үлэлэһиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Дьоллоох буолуҥ, дьолгулаах буолуҥ. Александра Васильевна Халгудуктаева, Александра Васильевна, Меня хаалла. Барыгытын ис сүрэхпиттэн икки саллаат оҕо ийэтин иһирэх сүрэҕиттэн бу биһиги ыҥырыыбытын ылынан биһиги анал дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар таҥас тигэрбитигэр үлэ ыһыах күрэҕэр кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар этэргэ дылы дьэдьиннээхтик сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэбин тоноҕостоох бэйэм тоҥхойобун барыгытыгар этэҥҥэ буолууну баҕарабын бу күннэр бүттүнэр эйэ ил кэллин Туоһу сурук Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр үлэ сылын чэрчитинэн анал байыаннай дьайыыга сылдьар буойуттарга көмө быһыытынан ыытыллар үлэ-иис ыһыаҕа 23 күрэскэ иллээх иистэнньэннэр анал аат туттарыллар. Түмэн иис сыаҕа Майа иккис хамаандата салайааччы Васильева Варвара Сергеевна. Иккис түмэтээх хамаандатыгар итии эйэҕэс эҕэрдэ халла алгыс буолуохтун. Барҕа махтал буолуохтун. Туоһу сурук туттарыллар Түмсүүлээх иистэнньэҥнэр анал аат туттарыллар Ситим Ытык Күөл иккис хамаандата салайааччы Готовцева Аграфена Петровна. Ситим хамаанда үс нэһилиэктэн холбоһон, түмсэ, тиийэн кэлэн, аны үлэлээбит күннэргэ ситимнэргэ олох барҕа махтал буолуохтун. анал аат туттарыллар Сайдам Уус Алдан, салайааччы Филиппова Бузаирова. Дьарыкка бэриниилээх иистэнньэҥнэр анал аат туттарыллар Алгыс Чымнаайы Таатта. Уус Амманыга Таатта улууһа Алгыс түмсүү. Көнө сииктээх иистэнньэн анал аат туттарыллар Уран иис алыба Уус Алдан улууһа салайааччы Атласова Парасковья Николаевна. Бастыҥ сииктээх иистэнньэҥнэр анал аат туттарыллар Кыптыый тойуга Дьохсоҕон нэһилиэгэ. Салайааччы Валентина Ивановна Петрова. Түргэн туттуулаах иистэнньэҥ анал аат туттарыллар көмүс сүүтүк. Салайааччы Исабелла Клара Егоровна, Дьохсоҕон нэһилиэгэ, Таатта. Күннэргэ Саха Республикатын норуотун депутата 80 сыллаах выпуск Ытык Күөлтэ форума 10 сыллаах выпуһун выпуһун кыттыылааҕа Яков Ананьев Владимир Трубов анал бириэмэ туттарыллар. Добун сурук. Саха Республикатын Үлэ сылын кэрчитинэн анал байыаннай дьайыыга сылдьар буойуттарга көмө быһыытынан ыытыллар үлэ иис ыһыаҕар ыһыаҕар 2023 сыллаах күрэскэ үһүс миэстэ туттарыллар. Кыйы, Сүүтүк, салайааччы Пономарева Марфа Семеновна. Добун сурук Саха Республикатыгар үлэ сылын кэрчитинэн анал байыаннай дьайыыга сылдьар буойуттарга көмө быһыытынан ыытыллар үлэ иис ыһыаҕа 2023 күрэскэ иккис миэстэ туттарыллар Ытык Күөл Харыстаана, салайааччы Никифорова Анна Егоровна. Дьэ уонна саамай долгутуулаах ким маҥнайгы миэстэни ылбыта буолуой? Добун сурук. Саха Республикатыгар үлэ сылын кэрчитинэн анал байыаннай дьайыыга сылдьар буойуттарга көмө быһыытынан ыытыллар Үлэ иис ыһыаҕа 2023 сыллаах күрэскэ маҥнайгы миэстэ туттарыллар Майа один Күн салайааччы Наумова Федора Ивановна. Постоянно көмөлөһөллөр. Кинилэр биирдэ тыллыбыт бэлэм таҥаһыларынан тигэн хас нэдиэлэ аайы кэриэтэ тигэн ыыталлар. Ол курдук бу бу кыһын тыла саҥа кэргэниттэн постоянно тигэллэр. Көмөлөһөллөр.